Molweni bhuti lutshani sanibona ngithumela ngithobela. Bethunani, this is a short one. Uxolo uba ndinenzela ividiyo ndisezingubeni kodwa ke nayiqonda naniwena. I had a client izolo, ne? Ondibuze imibuzo ndatsho ndacacelwa into eyi akangokuqala undibuza le nto andibuza yona. Yanento ethi tyhini size ne-information kuni size nolwazi, kwelinye icala sinishiye hafu. You understand? Ulibeke udaba ungabi saligqibezela. Sithetha ngeladi okanye ngomxhomo. Laa nto ndidla ngoyithetha kuni ndithi kuni uba ufuna ukulungelwa hlala ukhumbula into yoba unabantu ohamba nabo, unezithunywa zakho kweni ezisecaleni kwakho ngalo lonke ixesha. You have your spiritual guides, you know, that are there by your side all the time. It is important ukukhumbula. You need to remember that all the times. Communication should not happen only when you want to ask for something, when you are deep in trouble, then you get me? Sekumandi, khumbula abantu uhamba nabo. You understand? Make them feel like they are a part of you. You understand? Benze bakhuthalele ukumane bezokukroba. Uyayiva ke ngokuthi umane ubaxhomela. You understand? Xa upeyile uzivisa kamandi, usenza ibhrayi kwakho. Ndihlala ndisitsho ke kwi-previous videos. Wenza ibhrayi kwakho on a Friday, i-payday. Okanye uzihlale nomyeni wakho nabantwana bakho niyoja inyama kumandi kuqhusa. Uyeva? Pop mabhodlela amashampeyini, yonke laa nto leyana. Khumbula kaloku naba who make it possible into yoba ube kanti usaphangela, ube kanti usakhuselekile. You understand? Uyasinda kwizithonga zeziphondo osetyenziselwa zona, iintongo bethwa ngazo. Laa makhulu mane kufikela udrayiva kwi-fast lane ukuthi qatha into yoba manditshintshe mani, usile lo mntu uhamba phaa phambi kwam, make ndisuke emveni kwakhe okanye luhamba emveni kwakhe, whatever it is wethu, make ndisuke ndingene kule lane. Kanti ngumakhulu ukuxelela into yoba bhasopa, there's danger ahead of you. Aba bantu basoloko bekhona ngamaxesha onke, masibakhuthaze. Ndithi ke mna ke masibaxhomele. Ithi xa ubraya usenza loo nto imandi, uzivisa kamandi, bakhumbule nabo, ubabekele nabo wethu yenza wethu, galela phaa ububrantana, galela phaa icuba, snafe, beka phaa iilekese. Khumbula kwabantwana bakokwenu abaphunzayo, you know, miscarriages and abortions zakokwenu, kwabantu ababhubha bengamakhwenkwe, who are spirits that probably walk with you. You understand? Bakhumbule ke ngokubabekela nje iilekese phaa. If you choose a spot, you can go back to previous videos apho ndichaza khona into yoba lenziwa njani iladi. You understand? Okanye umxhomo. But what we never talk about is into yoba lithwani ke ngokweli ladi xa fine ulibeke, because omnye uthi kum izolo yena uthathe laa branti ebeyigalele kwezaa tots wayibuyisela kwezaa niphu ezabhotile ebeyithengile, like ebethenge, uyandastand, wetha ngazo. So ngengomso waphinde wathulula itot le uyibuyisela eniphini. My question is, uzayithini ke uzawuphinde ngenye imini uphinde ugalele like mix masala yantoni, uthi wathatha laa cuba ebeligalele phaa esosareni walibuyisela epakethini. Uyayiva? Kukungazi bethuni. This is what you do. Mna, this is my suggestion. Like uzayi-understand i-logic. This is what you do ngomxhomo xa ubuxhomile. One, khumbula into yoba awukwazi upha abantu bakokwenu into ongayityiyo wena, like into that you consider poison. You understand? Kufuneka ubabonise into yoba le nto ubapha yona nawe uyayitya.
ne, ayopoison. And ke ngoku xa umzali ubumenzele iti aze akushiyele, uyeva, uyahamba uyoyichitha? No, uyayigqibezela. Xa isithi umzali, yhu ina mntanam ndikushiyele, uyathatha ugqibezele. Imagine xa ezawukuphi umzali wakho ebeyiphunga ngothanda, isemandi leti, esayiphunga injalo, aqonde uba owu mntanam ina wethu sowugqibezela, uyaunderstand? Angafila njani xa uphinde uyichitha ngoku lati phambi kwakhe, you get me? So the best thing to do, umxholo, by the way, it doesn't have to be ibranti. Uyakwazi uxhoma nangeti nekofu. Umzekelo, ubenzela iti emnyama, ikofu emnyama, iti enobisi, ikofu enobisi, ubeke phaa, uyeva? Xhoma ngento nayo okanye ngento oyithandayo okanye ngento oyaziyo uba usibanibani if uxhomela umntu omaziyo wayeyithanda. Ngengomso ke ngoku, go back to laa mxhomo wakho. Uba zii-thoughts, thatha ezaa thoughts, sithi zizincwe, ushiyelwe izincwe ngabantu abadala, thatha ungcamle, ungalahli. Iilekese, uba uhlala wedwa endlini, umzekelo, sukuxhoma ngentimba yeelekese. Beka nje iilekese zinoba zintathu ozawukwazi uphinde uzitye nawe wawugqiba. Xa uzothula phaa, thatha ke ngoku, awuzuzitya same time, ubeke, uzawumane uzitya, ushiyelwe ngabantu bakokwenu. Iibhiskithi zizawube zitamtam, you know, they've sucked flavors from ezaa biscuits, you understand, like sucked aromas from, so zitamtam, but akho nto irongo nazo. Thatha utye, uthatha uba ushiyelwe. Bashiyele wena ngoku, bona bancamlile, bonela, bashiyela wena. Elaa cuba lishiyekileyo, ukuba ungumntu othanda uqhumisa ngempepho, yithi xa uqhumisa ngempepho udibanise nelaa cuba bulantukile buxhome ngalo. Uba awuyithandi impepho njengam andiyithandi, uba akuyithandi impepho, thatha ilahle. Yabona la malahle abantwana benu kwi-occupied, laa nto abayifunxayo ingathi batshaya ii-drugs, laa nto yaseziklabhini wethu, uyayibona? Inalaa lahle lirawundi lingaka, itshakhowuli ebekwayo phaa phezulu, uyaunderstand? Le ifudumeza laa manzi bawafunxayo, uyeva? Thatha elaa lahle ke, iyathengiswa laa nto nangoo-My Friend, ipakethi mhlawumbi I think it's 10 pieces of coal in a packet. Ngathi ilahle eli awulayite, ugalele icuba eli, kunuka icuba endlini akho, uyaunderstand? Utamkhulu wakho mhlawumbi wayelithanda icuba okanye ukhokho, uyaunderstand? Makunuke wethu ihoshu, ibhibhi, uyayiva ke ngoku? Inviting aromas, uyaunderstand? Uyabamema ngolwaa hlobo, uyaunderstand? Kunuke ivumba abaliqhelileyo, uyayiva ke ngoku? Iyavakala ityuwa emngqushweni. Even isineyifu, uyakwazi uthatha isineyifu uba awusitshayi wena. Thatha isineyifu esi usibeke phaa phezu kwecuba nelahle, kuqhume mani, kunuke itobacco, uyayiva? Babetshaya abantu bakokwenu, yeka uba wena ungatshayi, bona babetshaya, wenzeli wena, wenzela bona. So you are inviting them into your space ngephunga abaliqhelileyo. Uyayiva ke ngoku? So suzilahle ezaa nto, uzichithe ntonontoni, uyaunderstand? Phinde uzisebenzise ngendlela erayithi, uyaunderstand? So that kunuka ivumba mani elibabizayo, bazomane bezokroba ke ngoku into yoba, heyi, makhe siyojonga laa mntana akho nto imandi asibekele yona na. That's the whole point yokuxhoma, kukuthi bahlale bezokroba, bazoapprecieyitha into yoba, oh, unesandla esiphayo, so that nawe bezomane bekupha. Uyayiva ke ngoku? Olrayithi ke, ungabi idonga sowuqeshiwe, magwini bethunana. Till the next one, akubandi eGoli sana, ingathi kungona kusewinter, eva? Ndiyazi mna ndikhumbula ekoloni ngoku. Ingathi kodwa kuthiwa kuyanetha nakhona. But anyway, ciao guys, till the next one.